Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kunt ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass n ttlata, 14 furar 2023, anda i wen-id-heggaɣ yiwet tḥawact isallen ad d-yawin ɣef terbaɛt n JSK, ad d-yawin ɣef teqbuct n ddabex uḍar, ad d-yawi diɣenni ɣef kra tlufa i yeɛnan tamurt-nneɣ dakini, ladɣa kra n ttṣawer n wedfel di Ǧerǧer deg At Ziki i d-wwiɣ, xas xedmeɣ-awen-id reportage, ad wen-t-id-sɛeddiɣ i wid ara d-iwalin tadwilt-akini. Ihi qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi yiwet yiwet timsal-akini. Ad nebdu timahat s teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, la Coupe d'Algérie 2023. Akken teẓram, llant-d temliliyin yettwawexxren n les 16e de finale, u diɣenni llant-d tid n les 32e de finale yettwawexxren, u llant-d snat diɣenni n les 16e de finale ass-akini. Donc, ayen d-yerran lwelha d akken snat trebbuyaɛ timeqqranin di tmurt n Lezzayer, enfin, timeqqranin dans un sens, la renommée-nsent, bien sûr, i éliminin. Tamezwarut d Sṭif, tilimin-itt la JS Saoura s yiwen yiswi ɣer ulac. Mbeɛd imi ifuk, ɛla kulli ḥal, rnan les temps nniḍen, rnan waḥed nnefṣ n ssaɛa, donc deux mi-temps nniḍen, 15 minutes, tessaweḍ la JS Saoura ad tkalifyi d nettat ar les quarts de finale. Di lweqt ideg di tama-s Lmuludya n Lezzayer, tilimin-itt direct Magra, di Magra, sin yiswiyen ɣer ulac, sin yiswiyen ɣer ulac, donc mebla lehḍra, mebla akk, sans contestation akken qqaren, d ayen imahat ara s-ikelfen amkan-is i Benzerti, ara yuɣalen imahat ar la retraite-ines, donc, imi yexṣer ass-akini lḥal n Lmuludya n Lezzayer, d ayen ur iɛeǧben ara i yimḍebbren-ines, imahat ad yettixer, mazal rien d'officiel, mi tetteddu ar dinna. Donc, Lmuludya n Lezzayer tilimini les 32e de finale, tɛedda d Magra. Ma d Sṭif, tilimini-tt la JS Saoura s yiwen yiswi i d-yewwi Laɛemri Ɛaziz, yiwen yiswi ɣer ulac, d ayen i s-isemḥen bac ad tɛedda. Di tama nniḍen, dima les 16e de finale, turar ass-akini la JS Ǧiǧel akked l'USM Ɛennaba, terbeḥ la JS Ǧiǧel. La JS Ǧiǧel, akken teẓram, d yiwet d taxṣimt tameqqrant n l'Olympique Buqbu. L'Olympique Buqbu attan deg umkan amezwaru, tettabaɛ-itt la JS Ǧiǧel. Yezmer lḥal, d'ailleurs, nnan-t-id yiwet la page l'Olympique Buqbu, nnan-d yezmer lḥal ad d-mlilen, tili tirage au sort i d-itteddun, ad d-teffeɣ l'Olympique Buqbu akked la JS Ǧiǧel ɣer, donc, ad d-mlilent di un prochain match, yezmer lḥal ad d-ɣlint, mais di championnat de l'Olympique Buqbu i tt-yewwin, attan deg umkan amenzu s 40 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id JS Ǧiǧel s 37 tneqqiḍin. Mazal-d azekka, normalement, ad d-yili yiwen, diɣenni yiwet n temlilit gar l'IRB Meɣniya akked l'USMA. Donc, azekka ara d-tili temlilit akini, les 32e de finale, lweqt ideg timlilit n Paradou akked CSC ad d-tili s lazekka. S lazekka, c'est-à-dire ass n 16 furar. Ma d tarbaɛt n la JSK, nettat d lexmis ara yuraren normalement di Draɛ, suref-iyi, di Ɛin Defla, ruḥ ad d-iniɣ Draɛ Ben Xedda. tedda di Ɛin Defla. Mi akken tecbi cwiya isem, d ayifi i iles-iw idewwer ar dinna. Donc, la Skaf Lexmis ad terzu ɣur-s la JSK, parce que le tirage au sort d win d-yeffɣen d amezwaru, c'est lui, d netta i ɣur ara terzu terbaɛt nniḍen. Donc la JSK ad terzu ɣur-s, ad urarent ass n 21 furar ɣef ssaɛtin uzal, deg yiwen unnar i d-izgan di Ɛin Defla. Ɛin Defla gar Lexmis akked Cclef i yella, Ɛin Defla, gar Lexmis, win ur yessin ara lǧiha-ina, gar Lexmis, dɣa Ɛin Defla tezga-d gar Lexmis akked Cclef, akked yeɛni Tnes, ma tessnem Tnes, teẓram à peu près amek il est situé, anda teṣbeḥ temdint-agi n Ɛin Defla, d lwilaya tajdiṭ, melmi i d-tennulfa, les années 80. Donc, voilà. D wakka d aya kan i nezmer ad t-id-nini pour le moment, pour i teqbuct n ddabex uḍar, la JSK, donc, ad turar ass n 21 furar, nniqal ad uraren ass-akkin i taggara, teṭleb la direction n la JSK bac ad wexxren timlilit akkin-i, axaṭer la JSK tesɛa timlilit-ines akked Lwidad n Casablanca, ass n 17 akkin-i, ass n lǧemɛa. D ayen i f ara d-nawi akka ciṭuḥ, qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ, ad nuɣal ar la JSK-nneɣ, bien sûr, ara yuraren ass n lǧemɛa ɣef 8 n yiḍ deg unnar n 5 juillet, anda, bien sûr, c'est l'occasion, imahat la JSK ad terbeḥ timlilit-ines, ad confirmer le match nul i d-tewwi dihna di Luanda. Donc, d yiwet n temlilit ad taɛer, ad taɛer, axaṭer tuɛer quand même terbaɛt akini n Lwidad de Casablanca. Ad nuɣal acu ɣef i tewɛer, newwi-t-id déjà. D acu kan, di tura, imsebɣiyen neɣ les supporters n la JSK, imferǧen n la JSK, aṭas i yetturganizin iman-nsen tamezwarut bac ad d-ssufɣen, bac ad d-awin les tickets sur internet, akken teẓram tella tura, c'est les tickets ssufɣen-ten de façon sur internet, ad d-imprimin le ticket, u ad xellṣen 500 dinars, bien sûr, di ttawil-agi i d-tettwalim dakini. Donc, la plateforme Tadkirati, akka i s-qqaren. D acu kan, akken tewɛer i kra bac ad d-ssufɣen les tickets-akini, aṭas i d-isproposin les cybercafés, sya u sya, sɛan ttawilat pour l'impression, donc, ttproposin les services-nsen bac ad asen-id-ssufɣen les tickets-akini, u ad xellṣen, d acu, ad xellṣen pour l'impression-nni 100 dinars, 100 idinaren en plus, c'est-à-dire, ticket ad asen-id-yesqam 600 idinaren. Balak ad d-nini bezzaf, amer 50, 50 dinars, maɛlic, mais 100 dinars, cwiya bezzaf, mais maɛlic, imi d JSK, imahat ilaq ad qeblen wid yebɣan ad ruḥen ar dihna, ar unnar n 5 juillet, ilaq ad ruḥen, ad uqmen, ad sacrifien. Asacrifié yella, akken s-yeqqar winna, yenna-yas, tukkra tekker, taxxamt terɣa, mexxar. Tukkra tekker, taxxamt terɣa, aya yenna-yas, anef-as. Truḥ meqqar, akken s-yenna winna, truḥ meqqar, yaw ad necḍeḥ. Donc, i s-yenna yiwen diɣenni, ucennay diɣenni, i s-id-yenna takini. Donc, 500 neɣ 550 neɣ 600, ulac d acu yenna-as, qqaren yiwen lemtil diɣenni, qqaren-t, aḥbub ččiɣ-t, aqeḍmir ad ay-iwḥel, dɣa yečča ula d aqeḍmir-nni. Aḥbub, tessnem aḥbub? Aḥbub d tabexsist, yesɛa aqeḍmir, ifiṭṭeɛ ar ṭṭejra. Aqeḍmir-nni ula d winna, mi ara yeww uḥbub, ad yekkiw, ad yuqem akkit. Donc, imi ara yečč aḥbub-nni, yegra-d uqeḍmir-nni, au lieu ad t-iḍegger, yenna-as, aḥbub ččiɣ-t, d aḥbub-nni meqqren, aqeḍmir ad ay-iwḥel. Donc, ixelleṣ 500 dinar, ma yernu 500 dinar, ulac fell-as. D acu kan, il faut faire attention, les arnaques diɣenni, win ara k-t-id-issufɣen, ilaq ad teẓreḍ anwa k-t-id-issufɣen, ilaq ad tissineḍ, mačči d akellex, ur ilaq ara ad ttemkellaxen watmaten wway gar-asen. Donc, voilà, il y a une campagne, kra les pages yeṭṭalaben, ttmalen-d anda zemren ad ruḥen ad d-awin les tickets, ad ten-ɛiwnen les cybercafés-nni, d acu ad ten-xellṣen 100 dinar. Maɛlic, ma ǧǧan-d kra d lɛali, ma ur ǧǧan ara, anef, fkut-asen 100 dinar d lɛali, nutni ad rebḥen, kunwi ad trebḥem diɣen, ad tfasilitim iman-nwen, mačči win ma yuɣ-d une imprimante, ma akkit, ça coûte de l'argent diɣenni, les imprimantes, ça coûte de l'argent. Donc, voilà. Ayen yeɛnan la JSK, diɣenni llant certaines pages nekkini, yeɛni, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Llant kra les pages akken bɣunt, sɛant le langage à gauche, à droite, wufqent la direction, neɣ contre-s, neɣ, mais au moins l'utilité-nsent di l'organisation, les supporters, akken ulac un comité de supporters actif izemren ad ixeddem leḥwayeǧ-akini, d les pages-akini yessorganizin, ad d-fken numéro n téléphone, ad d-krun un bus, wi bɣan ad yeddu ad d-fken numéro, siwel ar dihina, ad d-ɛeddin, ad k-awin, ad d-ɛeddin, ad d-fken ttiɛad, anda ara k-id-afen, ad d-ɛeddin, ad tedduḍ di lbus-nni. Donc, c'est bien de s'organiser akkenni, mais amer lebɣi ad organizin iman-nsen, ad uɣalen, c'est un comité de supporters ar zdat. Normalement, il faut creuser les idées akkenni, wid i tent-id-yesnulfan, ilaq ad tent-xedmen, imi ara ruḥen i lbus, ad hedren, c'est l'occasion ad hedren, c'est, ad xedmen un comité de supporters, umbeɛd comité de supporters, ad qerben ar la direction n la JSK, ad s-inin, ad sen-fken une couverture, ad sen-d-fken umbeɛd l'agrément imahat, avec le soutien de la direction. Umbeɛd, yezmer lḥal même ar zdat, les comités de supporters akkenni, ad ten-tɛawen la SSP, la JSK, puisque ad tesɛu idrimen imahat ar zdat, asmi ara tekcem Mobilis, ma tekcem-d, donc, tezmer ula d nutni ad ten-ttɛawanen, ad sneqsen fell-asen taẓayt, les déplacements surtout, teklufa winnat, les déplacements, les tickets, et cetera. Donc, surtout la restauration, ça coûte. Yiwen ubrid hedreɣ d waḥed n ɛamayen ayakini, hedreɣ d kra n les supporters i d-irezzun di Blida, yiwen ilemẓi akkenni yenna-d, nekkni mi ara d-nruḥ i Blida, minimum 3000 dinar i nettak ɣef la JSK. Ad nruḥ, ad d-nekru aṭaksi, aɣyar, ad nernu diɣenni neɣ afurgun, ad yernu diɣenni, ad d-naweḍ, il faut une restauration minimum, ad teččeḍ kaskruṭ, ad teččeḍ kac ḥaǧa. Donc, ça coûte de l'argent. Leḥwayeǧ-nni tezmer ad tessafsi fell-asen terbaɛt la JSK, ma terbeḥ ar zdat, axaṭer tura ḥaca ṭṭlaba. Ḥaca ṭṭlaba i yellan, ma tɛiwnem kan di ṭṭlaba, ad tsellek déjà iman-is, c'est une bonne chose. Ur ṭṭamaɛet ara tura, mais ar zdat, ncallah, ad d-yili lxir di la JSK. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt-akini. Donc, la JSK ad turar ass lǧemɛa, nettat d Wydad n Casablanca, ad turar akka d-tettwalim dakini, deg umkan, attan deg umkan wis sin championnat i tilɣuɣa n tmurt n Lmerruk, deffir le FAR de Rabat, tesɛa 32 points, telɛeb 16 les matchs, tesɛa terbeḥ-iten, xemsa les matchs nuls, akked sin les bons, akked sin i texṣer. Akka d-tettwalim, tewwi-d l'attaque-ines 18 les buts, lweqt ideg la défense-ines tewwi-d, donc, akka d-tettwalim, tmanya, wwin-as-id tmanya les buts. Voilà d acu ara d-nini, d yiwet terbaɛt teṣɛeb. Nutni ttxezziren-d ɛla ḥsab les commentaires i d-yetteffɣen di les réseaux. Ttwalin-d la JSK am akken i teḍɛef, am akken ḥeqren-tt. Donc c'est l'occasion, imdukal n Suyad d wiyaḍ akkit yellan yid-s, ad d-beggnen belli la JSK ur teḍɛif ara, mazal-itt teǧhed, mazal ad tkemmel ad tessali isem-is di la compétition africaine. Voilà d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ, donc, ɣef wayen yeɛnan la JSK akked timlilit-agi n Wydad de Casablanca. Xas akken ad fakeɣ balak awal i tikkelt nniḍen ad d-iniɣ, mazal c'est le flou total, ur d-iban ara s wudem unṣib sɣur la direction n la JSK. Ma yella imyuraren-nni i d-wwin akkenni, rebɛa imyuraren, akken teẓram, ma yella qualifiés neɣ xaṭi, d wikini i d-tettwalim, donc, si Sid Ḥmed Meɛṭellah i d-wwin di Lbeyyeḍ, Adem Reǧǧam diɣenni, Racid Ayt Ɛetman akked Samir Smajlajik. Wikini i d imyuraren i d-recruti la direction n la JSK, meɛna ar tura ur d-iban ara ma yella qualifiés, ma tent-qualifier, ad tessiweḍ la direction n la JSK ad tent-qualifier neɣ xaṭi. I lweqt diɣenni anda Milud Ḥemdi yesɛa aɣbel ula d netta deg wayen yeɛnan la licence-ines. La licence-ines, apparemment, ur yesɛi ara la licence CAF A, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen. Donc, ilaq ad yesɛu la licence UEFA, UEFA, daymen yettruḥ yisem akkenni. Donc, la Fédération européenne de football. Donc, netta ur yesɛi ara la licence UEFA Pro. Ilaq ad tt-yesɛu, mulac la CAF ur testeɛrif ara yes. Voilà d acu i d le problème, i d aɣbel. Est-ce que ad t-régler la direction n la JSK neɣ xaṭi? Pour le moment, nesla i Yazid Yarican, yettak-d des assurances belli timsal-agi ad frunt, imyuraren ils seront qualifiés, u diɣenni, même Milud Ḥemdi ur yessil ara uɣbel akini, meɛna imdanen ttrajun, les supporters ttrajun ad walin lmelmus, akken qqaren s taɛrabt. Voilà d acu ara d-nini ɣef temsal-akini i yeɛnan, bien sûr, la JSK. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawit isallen nniḍen sya u sya i d-nḥawec, ma tebɣam ad sen-id-teslem. Ɣef temsal-akini i yeɛnan Aṭas deg-wen i ttwaliɣ di le Top Chat, tettawim-d awal ɣef Mobilis. Mobilis, i tikkelt nniḍen ad d-ɛiwdeɣ amek i ttwaliɣ nekki tilufa. Nekkini, ayen ttwaliɣ, c'est sérieux. U tamsalt, d tamsalt les procédures. Acuɣef c'est sérieux? Ad wen-id-fkeɣ kan deux éléments. L'élément amezwaru, nwala-t akk. Nwala-t d acu, le le directeur général n Mobilis, yerza-d, yedda-d d lwali, yekcem ar wennar umenzu n novembre, yehder d les joueurs, yencourage-iten, ibeggen-d belli ad yuɣal, ad tuɣal Mobilis ad tessiki d la JSK di temsal i d-iteddun. Donc, ulac akellex deg-s, yedda-d ula d lwali d le directeur général-nni. C'est pas, mačči d akellex, ulac akellex di temsal akini. Donc, taki d lɛalama belli c'est sérieux. Le reste, c'est une question de procédure. Umbeɛd, ad wen-id-fkeɣ kan un élément belli nekkini ɣur-i c'est sérieux, c'est une question de procédure, mais les procédures diɣen yezmer ad d-yeḍru weɣbel-nneɣ, ur zmireɣ ara ad wen-id-iniɣ. D acu kan, d acu kan, Mobilis, acu ɣef i yessusem? Acu ɣef i yessusem? Ur d-wwin ara awal, parce que rien d'officiel ur yelli ara. Mi diɣen tasusmi-nni, yiwen il peut l'interpréter akken nniḍen. Imi ara ad yili kečč neɣ kečč neɣ wa neɣ wa neɣ nekk, ad tili terbaɛt ad thedder fell-ak dihina. Tesliḍ belli heddren fell-ak, ketben-d fell-ak deg journal, ya JSK, u hadi, u hadi, kečč tessusmeḍ. Ça veut dire, kayen menha, s taɛrabt kayen menha. Ça veut dire, mačči d akellex. Axaṭer ma amer une société ad tsel heddren akkit tout un bruit ɣef Mobilis à la JSK, avec détails, réunion, l'assemblée générale extraordinaire, assemblée générale ordinaire, stenyan, ruḥen mlalen acḥal d abrid d la direction Mobilis. Mačči d akellex. C'est pas possible, une société ad teqbel ad tessusem, amer mačči yella deg-s. D acu, tant que ur tesɛi ara, axaṭer c'est une société, tant que ur tesɛi ara les leviers juridiques belli c'est une, tekcem di la JSK, ur tezmir ara ad d-tehder ɣef la JSK. Ur tezmir ara, légalement, ur tezmir ara ad d-tehder. Yezmer akkagi un responsable ad d-yini sous couvert de l'anonymat, akken t-neqqar nekkni di la presse, c'est-à-dire seddaw kan akka s tuffra, yezmer ad d-yini awal, ad d-yini ta Mobilis qrib ad txedem aya, qrib ad, c'est comme ça akka iḍerru, twalam d acu iḍerrun en matière la gestion n leḥwayeǧ iḍerrun sur le plan médiatique, akka iḍerrun tiswiɛin, akken qqaren, ils vont faire fuiter une décision, umbeɛd ad d-teffeɣ officiellement. Donc, nekk ad wen-iniɣ belli dayen Mobilis stenyan neɣ ur stenyan ara, ur zmireɣ ara ad wen-t-id-iniɣ. D acu kan, lɛalamat-agi i wen-id-nniɣ, tiki d lɛalamat belli c'est sérieux. Mobilis, nekk ɣur-i, llant lɛalamat-agi qui indiquent belli c'est sérieux, ad ṭṭfen tarbaɛt n la JSK. Tura, imi ara d-taweḍ, imi ara d-tekcem terbaɛt, imi ara d-tekcem tkebbanit-agi n Mobilis, d acu ara texdem? D winna i d winna peut-être ara yuɣalen d aɣbel nniḍen, akka kra n wussan, neɣ akka kra n ddurt, neɣ snat, neɣ tlata, ur ẓriɣ ara acḥal ara yeqqim la procédure, combien ça prend de temps. Dinna diɣenni ad yebdu, ad tebdu lhedra, est-ce que Mobilis ad teqbel la direction akka ad teqqim, neɣ ad tesbeddel, ad d-taweḍ kan ad yuɣal kullec ar ufus-is, ad tesbeddel, ad tplasi imḍebbren nniḍen ara iqablen tilufa, axaṭer lḥala teṣɛeb di la JSK. Acu ɣef teṣɛeb? Attan la JSK deg umkan wis 15, tzemmer ad teɣli la relégation, ad tṣubb ar la division ar d akessar. Donc, ilaq imahat, rnu-yas diɣenni imḍebbren n la JSK, xas bɣan ad xedmen, bɣan ad uqmen, ad s-fken udem lɛali i la JSK, ma ur ssawḍen ara. Ur ssawḍen ara, akken t-id-yenna ula d Yazid Yarican ɣef kra n les joueurs i iruḥen, ama d Ḥerrag, ama d Menṣuri, yenna-d, yenna-d ssneɣ-ten, d arrac lɛali, et cetera, et cetera. Mais ur teffiɣ ara fell-asen la JSK. C'est la même chose, imahat, les dirigeants, c'est la même chose. Xas bɣan, xas sɛan une bonne volonté bac ad xedmen, mais ur teffiɣ ara fell-asen la JSK bac ad qablen timsal. Donc, icebba-yi-d Rebbi nekkini, dès que ad d-tekcem Mobilis, yezmer lḥal ad tbeddel la direction, ad d-tawi wiyaḍ nniḍen ara iqablen tilufa. Anwi wikini? Tinna aql-aɣ nettqellib, nettɛassa akkagi, ma yeffeɣ-d kra, ma twalam, llan wid yettsurviyen peut-être le siège n Mobilis, ma walan wi ikecmen, wi d-yeffɣen, llan wid ixeddmen akkagi, ad sfuḥen kra, imahat atan twalaḍ yekcem flan, ça veut dire yezmer lḥal ad t-uqmen, ad t-ṭṭfen d imḍebber di la JSK. Donc, tikini, nniɣ-awen-id, yeɛni, les pratiques, c'est comme ça, hein, tiswiɛin, neɣ yiwen, même un journaliste, ad yesɛu abɛaḍ ixeddem di la direction n Mobilis, yessen abɛaḍ dinna, ad s-yini ḥader ma twalaḍ kra, xebber-iyi-d. Ma twalaḍ un grand joueur, un ancien grand joueur, yekcem ar dinna, yeqqim 3 swayeɛ, ça veut dire yella kra. Ça veut dire nnejmaɛen yid-s, ttafqen yid-s, bac umbeɛd ad yuɣal d netta, neɣ ur ẓriɣ ara, un entraîneur, neɣ ur teẓriḍ amek. Donc, d leḥwayeǧ akini, tikini, ǧǧut lweqt i ineɣmasen, ara ken-id-yessiwḍen s lɛejlan, kul ma yeffeɣ-d kra ad ken-id-yaweḍ, ncallah. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef temsalt akini. Aṭas n wid i d-iheddren dihina, llan wid yeqqaren ma kac Mobilis, ma ad ttwaliɣ dakini, Kader, aṭas n wid i d-yeqqaren, aṭas n wid icukten, icukten, nekkini nniɣ-awen-id ṛṛay-iw, amek i twala, tura yezmer lḥal akken qqaren, ma uqmeɣ lḥemdullah, ma ḍelmeɣ astaɣfirullah. Nekk c'est une analyse personnelle sur la base n leḥwayeǧ i teẓram i ẓriɣ. I teẓram i ẓriɣ. Le DG Mobilis iruḥ-d armi d le stade, yehder d les joueurs n la JSK, ama c'est un sponsor ordinaire. Jamais ad d-iruḥ ar le stade. Ad d-ifk une somme, ad s-yini xedmut-iyi ayen at Mobilis di les tenues-nwen, ruḥet thennim-iyi. C'est tout. Ama c'est un sponsor ordinaire. Mais puisqu'il y a quelque chose daxel, lwali diɣen yenna-t-id, yenna-d ad hedren, la première rencontre akk i d-yellan, lwali yenna-yas ad hedren pour examiner d'autres perspectives. Imir i tebda lhedra. Donc, yezmer lḥal ad ssawḍen, imi ssawḍen, mi ara yessiweḍ le CSA, yennejmaɛ, yeddisidi, stenyan, uqmen akkit, ur umineɣ ara d akellex. Donc, nekk icba-d Rebbi d ayen iṣeḥḥan, c'est une question de temps, c'est une question de procédure. Ça peut prendre 1 mois, 2 mois, jusqu'à 3 mois. Dès que les procédures administratives, xaṭer llant des procédures administratives. Teẓram belli un président d'une association, bac ad ibeddel kra di l'association-ines, ad ibeddel secrétaire général, neɣ kac ḥaǧa, neɣ ad beddlen kra, ilaq ad xedmen, sɛan un délai d'1 mois pour convoquer l'assemblée générale. Pour convoquer l'assemblée générale. Umbeɛd, une fois convoqué l'assemblée générale, ad ruḥen, ad yeḥḍer l'huissier, ad uqmen, ad stenyin, ad xedmen le PV, ad ceyyɛen ar unat, ad ceyyɛen l'administration pour l'approuver diɣen. Ça prend du temps. Akka i tettwaxdem l'administration, c'est comme ça que fonctionnent les choses. Donc voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef temsalt-agi n Mobilis. J'espère tfehmem-iyi-d d acu wen-id-nniɣ. Voilà, ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ u xlaṣ, ideg la JSK ad terbeḥ fell-as, ncallah. Mais dima, dima ad d-uɣaleɣ, l'inquiétude tameqqrant, l'inquiétude tameqqrant d la place-agi, la 15e place, nekk ur yi-teɛǧib ara aṭas. ur yi-teɛǧib ara, ad tt-iqil Rebbi u xlaṣ, d aya ara d-iniɣ. Tanemmirt, nettkemmil. Surfet-iyi kan, uqbel ad nkemmel ɣer kra n leḥwayeǧ nniḍen, balak ad d-nesmekti yiwen unaẓur i ɣ-yeǧǧan 13 iseggasen ayakini ɣer deffir, wakini d anaẓur Raḥim i tettwalim akka dakini, yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 13 furar 2010, teḍra-yas une crise cardiaque, yeǧǧa-d sin warraw-is, Massi akked Tafat, akked yemma-tsen Ḥamida. Donc, Raḥim, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ilul ass n 7 décembre 63, di taddart Imkecren, di tɣiwant n At Ɛisa Mimun, rrif n temdint n Tizi Wezzu, di tmurt n Lezzayer. Donc, yewweḍ leɛfu Ṛebbi ass n 13 furar 2010, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Raḥim aṭas n tezlatin i d-yeǧǧa ar tura, mazal-itent cebḥent, ḥemmlent-tent les jeunes. Iruḥ akken jeune, yeǧǧa-d l'image jeune, mazal ḥemmlen tizlatin-ines, surtout la jeunesse, tabaɛen-tent s waṭas. C'est dommage, yella gar inaẓuren imezwura i ixedmen des clips, xedmen des clips filmés swiɛt-nni, mačči am tura llan ttawilat, tura tzemreḍ ad txedmeḍ clip avec un mobile, tzemreḍ ad tkompoziḍ avec montage winat, swiɛt-nni llan ttawilat nniḍen rudimentaires, ur ttkellifen aṭas. Yexdem quand même, donc, yexdem leqdic-is, kra n tuɣac-is, yessufeɣ-d un film akkenni yettwalin ar tura yimdanen. Ad d-nini kan, donc, Raḥim, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, d yiwen uqcic lɛali. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ ɣef wayakini. Nettkemmil. Tura wen-id-ssekneɣ ttṣawra akini n wedfel i d-wwiɣ dihina imi rziɣ ass-akini ɣer Buzgan. Akka tettwalim, d aẓru n ṭhur, adfel yeččur s wedfel, bien sûr, akka tettwalim dihina. Diɣenni llant ttṣawar n Ǧerǧer, akka tettwalim, muqel kan yecbeḥ Ǧerǧer s ubernus acebḥan. Voilà, ttṣawar akini, nniɣ-as ad wen-tent-id-awiɣ, ad tent-twalim. Voilà. Xedmeɣ-d une vidéo, ma tebɣam ad tt-twalim diɣenni. Une vidéo, tzemrem ad tt-twalim di la chaîne-nneɣ Kabylie News Télévision. Voilà. Nettkemmil. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ur ẓriɣ ara, Ur ẓriɣ ara dakini, ad waliɣ une dernière fois deg winnat, amek i s-qqaren, d acu i d-tewwim di le Top Chat, ma yella kra n wejdid i t-id-testeqsam. Voilà, apparemment, rien de spécial. Azul fell-awen akkit, wid i d-isellmen fell-aneɣ, Ali Yeɛla Sektawi, Saɛid Yadadan, Rfat Belqasem, Kader Taberkan, wid i d-ikecmen akka yid-neɣ, Concord City, yenna-d, azul a Dda Muḥend, SVP clarifier le problème de Hamdi. Le problème de Hamdi, akka t-id-nniɣ uqbel, apparemment ur yesɛi ara une licence reconnue par la CAF. Yella-d uɣbel, c'est vrai, yessefhem-it-id yiwen uneɣmas di la page ines, icba-yi-d Rebbi, muɣlit ɣer Kadi Nazim neɣ Samir Leɛmari, ur ttuɣ ara, ma ttuɣ anwa yiwen deg-sen, yenna-d belli d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ Milud Ḥemdi yella entraîneur i lweqt ideg l'USMA turar la CAF, la coupe de la CAF waqila. Yenna-d mi deg yimir ar tura tbeddel la réglementation. Yeswiɛt-nni, c'est pas obligé ad tesɛuḍ la CAF A. Tzemreḍ ad tesɛuḍ une licence européenne. Mais la licence européenne-nni tura, mačči d tin iqebblen la CAF tura. Ilaq, ma la une licence européenne, ilaq ad tesɛu une UEFA Pro. Mačči UEFA C neɣ A neɣ kac ḥaǧa akka, ilaq Pro. Ma ur tesɛiḍ ara, donc il n'est pas qualifié. C'est un vrai problème. Llan wid iheddren belli il va se présenter mulac comme adjoint neɣ ayennat, ur umineɣ ara takini ad teḍru. Ça va être, ça risque de se compliquer pour la JSK, ma txedm-itt akkagi. Mais ur neẓri ara, tura nekkni neḍmeɛ imahat ad tefrun temsalt akini, wa tkalifyin, en plus de ça, ma d ayen yeɛnan les joueurs d ṭṭlabat, llan ttrebbuyaɛ iwumi serrḥen, axaṭer xellṣen, xedmen une limite, 3 imelyaṛen de dette, maɛlic, tzemreḍ ad tkalifyiḍ les joueurs-inek. Plus de 3 milliards de dette, ulac pas de recrutement. Donc la JSK, apparemment, elle est concernée par les dettes akini. Est-ce que ad d-afen tifrat de la FAF? Ur neẓri ara, d'autant plus diɣenni imahat les problèmes wwḍen armi d la FIFA, imahat llan kra n les joueurs ssawḍen tamsalt ɣer la FIFA. Donc ça va être un problème, d acu neḍmeɛ quand même, imahat la direction de la JSK ad d-taf tifrat i temsal akini deg wussan i d-iteddun. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ. J'espère ad d-nemlil deg wussan i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.